paid yr hogan. Nid fi yw naeth, miss. Oes, mae gen i landfastig ar y nesg. A croni'n gwneud peli papur. Ond nid fi na saethu honno. Rhagor o lol, ac mi feddwch o flaen y pennaeth. We'll continue with the lesson, having conquered the Welsh prince. Right, that's enough. Roberta Ann cyfeis dy rybuddio o flaen stafell y prifathro rwan. Nid fi, ddari. Be sydd? Wedi cael y sac, dwi. Roedd hyn yn sy'n ddiddorol. Felly nes i aros i'r oni. Fedrai'n meddwl pam yn y byd oedd Megan i Dwina'n cael y sac. Mae'n bihafio llawer gwell na fi, a dydy byth yn creu helynt. Dida Megan fach, be ddigwyddodd? Ateb y ffôn yn Gymraeg nes i. Pam nes i hynna, Megan? Ti'n gwybod mae yn Saesneg wyt ti fod i ateb y ffôn? Ti'n mynd troi'n extremist, na gweit? Y peth nesaf wyddyn ni bod llun Megan yn y papur a'r stori ar y newyddion. Peth rhyfedd ydi mama. Unwaith y dalliodd mam bod y holl beth yn stori fawr, oedd hi'n cefnogi Megan. Roedd y beth fach yn iawn i siarad Gymraeg. Meddai hi wrth bawb. Ein gwlad ni ydi hon. Wyt ti eisiau clywed cyfrinach? Fyddi byth yn dweud hynna blarfer. Fi sy'n gorfod canfod y cyfrinachau bob tro. Dwi wedi bod yn peintio arwyddion. Waw, mam bach. Lle? Sut? Hefo pwy? Pryd? A mi ddudodd hi, ac oedd y holl beth yn gynhyrfus iawn, iawn. Maen nhw'n rhoi teitl Prince of Wales i fab y frenhines. Mi drylodd y wers gyfan ar oi hanes y brenin na. Fo gododd y castaff. Dwi'n meddwl. Fi oedd na goblin o ffeithim yn bell o South Wales ac mi gafodd Llywelyn i ddal gan y Saeson ac mi ddari nhw stabio fo. Fel tasa hynna ddim yn ddigon, dorri nhw ben Llywelyn. Just i ddangos pwy oedd y boss. Shaman. Roedd gan y Cymru neb i fod yn frenin wedyn, a dyna pam mae Llywelyn yn Llywelyn rydyn ni'n gael nhw'n Llywelyn. Lliw wedi fatha arweinydd. Adeg honno, gafodd Edward syniad am dric da. Ar ôl godi gasell yn Gynafon, dangosodd ei babi bach i pobl o dre a dweud. This will be your prince. Dwi'n meddwl bod angen tywysog gen ni, Cymro neu Sais. The charge against these two is that they have caused criminal damage to the roadside. How do you plead? Guilty or not guilty? Gwrthod pledio. Gwrthod pledio. Galwyd plismor i llys. Roedd yn rhoi dystiolaeth yn Saesneg. And I came to the vicinity of Pods Conwy. Y ferin heli! Siarada Gymraeg y crinc. A bydd rhaid dod o hyd i gyfieithydd, fel bod mwy o Megan yn cael siarad Cymraeg. Ac mae Cymru oedd pawb yn y llys, roedd pawb yn siarad Saesneg ac yn mynnu cael cyfieithydd. Roedd y holl beth yn wasgof. Mae'n wart fod y llys hwn yn Caernarfon yn cael ei gynnal yn Saesneg, pa bod pawb yn amlwg ei deall Cymraeg. Megan Edwina Jones, you do not wish to address the court. Megan Edwina Jones, nid oes gennych ddymuniad i gael cyfeiriad y cwrs? Na, dwi eisiau dweud rhywbeth. O'n i'n meddwl siarad, ond gollais i fy ngwaith rhai wthnosau nôl. Do, am mod i wedi siarad Cymraeg ar y ffôn yn y gwaith, a hynny mewn siop yn Gynarfon, a tydi pethela ddim yn deg. Dwi wedi cael sioc yn y llys yma heddiw. O'n i'n disgwyl bod dim fod yn Gymraeg, ond tydio ddim, a tydi pethela ddim yn iawn. Ac os na nawn ni ddim byd, fydd y Gymraeg yn diflannu o bobman, a fydd gynno ni ormod o gwilydd, fel sgynnoch chi ormod o gwilydd siarad i heddiw. Ro'n i'n falch ohoni. Fy